Morge. Oh, wä es dann do? Dag, Rothsteff. Do muss ich mir och. Wat habt ehr denn do? Jet Schönes för Hellig Ovend. Dat es ävver schön, leev vun üch. Große Überraschung. Vill Spass domet. Jo, vielen Dank. Ich wünsch üch alles Gute un hätzliche Dank. Ene schöne erste Advent un ene schöne Adventszigg un dann en schöne Weihnachtszigg, ne? Gleichfalls, üch och. Su. Vör allen Dingen Gesundheit. Jo, dat es wichtig. Su, tschüss. Su. Ui, eine tolle Überraschung. Dag, Dennis. Wat han mer hee metgebraht? Do freu ich mich. Schöne Groß vum zweite Knubbel. Herzlichen Dank, dat es ävver en Überraschung. Wunderbar. Jo, reinkommen es, nä, es jetz schwierig. Es jetz schwierig. Loss et dir schmecke. Do sin e paar schöne Saache dren, och jet för et Madämmche. Herzlichen Dank, wir freuen uns riesig. Und ja. Danke für. Ich dät et jetz am leevste dröcke, darf ich ävver nit. Ich wünsche dir Wir holen es nach. ene schöne eetste Advent. Herzlichen Dank. Schöne Größ. Macht et god. Anna, tschö. Frohes Fest und ein gesundes neues Jahr. Bleibt gesund. Guten Morgen. Morgen. Hallo. Morgen. Ich hätte gerne 500 Gramm rote Zwiebeln und 500 Gramm weiße Zwiebeln. Sollen wir die gleich hier reinmachen? Zwei rote Paprika. Ja. Schmand. 10,04 Euro macht das bitte. 10,04 Euro. So, das war's. Tschüss. Vielen herzlichen Dank. Gerne. Dann sage ich noch einen schönen Tag. Ihnen auch. Auf Wiedersehen. Bis bald. Ciao. Ciao. Oh, sehr zum Wohle, sehr zum Wohle. Sehr zum Wohle, sehr zum Wohle. Muss ich die alle aufschneiden? ich jetzt erstmal alle roh hinlegen oder nur Ja, ja, alle pellen, ja, genau. Einmal Kilo Öllig. So. Mit der Hand einmal reingeben, Jutta. Ja, alle rein. Und so schön. Oh. Sehr zum Wohle. Perfekt. 80 Gramm. Jetzt habe ich hier den Käse gemacht. Alles gut. Alles geraspelt. Oh. Sehr zum Wohle, sehr zum Wohle. Wie hat der Biolek immer gemacht? Palim, palim. Langsam, langsam wieder. Einen wunderschönen ersten Advent. Kumm eren, jo, gleich, gleich kummst do. Bitte schön, lieber Ronny, einmal. Öllig stink, Öllig stink, Öllig stink. Der zweite Knuppel sink. Öllig stink, Öllig stink, Öllig stink. Wie herrlich dat dann klingk. Su wor et fröher wirklich, wie hügg em Fasteleer. Mer sin vum Knubbel Öllig, stonn treu zom Funkenheer, met Spass un Loss der Waache, op echte kölsche Aat. Manch Leedche woodt gesunge un manche Witz gemaht. Mir sin op der zweite Knubbel stolz. Dat dat su bliev, mir kloppe all op Holz. Öllig stink, Öllig stink, Öllig stink. Der zweite Knuppel sink. Öllig stink, Öllig stink, Öllig stink. Wie herrlich dat dann klingk. Un noch ens. Öllig stink, Öllig stink, Öllig stink. Der zweite Knuppel sink. Öllig stink, Öllig stink, Öllig stink. Wie herrlich dat dann klingk. Ich hoffe, euch hat es auch gefallen, das Paket zu öffnen, und im Namen des gesamten Vorstands wünsche ich euch eine gute Adventszeit. Besinnlich, wir halten zusammen, ein schönes Weihnachtsfest und wir sehen uns, sobald es geht. Macht's gut.